Yeryüzünde hiç yerde bulmadan, dünyada bulmadan nerede bu? Fakat Arazım'da var. Arazım ustası çıgırdı, detallarını, nedir, tüyelerini şuna bağlaş gerek yok. Bu dünyadaki yegane İzmirlik nesil desek olabilir. Şu vaxtda bunun bir çıgırla bulmanamaz. Yani Arazım varmaları. Ben buranın kubizm yönelişte işledim. Bu primitivizm eseri, primitiv ressam, primitiv ressamlar var. Primitivizm yönelişinde kişinin ressamlar var. Primitivizm diyeni kalkıp sen yaş dola olup, eşkeze çizip bir numara olsa çizir. Bu adamın poşeti değil.